Ӕрӕджы прокуратурӕ адӕмы фӕдзӕхста, цӕмӕй рӕстӕгыл газбаллоны ифтонггарз раст ӕвӕрд ӕрцӕуа. Хъармгӕнӕн сезон куы ӕрцӕуы, уӕд актуалондӕр вӕййы. Хъыгагӕн, иуӕй-иу ӕмбӕстӕгтӕ ӕнӕмӕтдзинад равдисынц сӕхи ӕнӕниздзинад ӕмӕ цардмӕ, сӕ бинонты ӕмӕ сӕ сыхӕгты уӕнгтӕм. Газы прибортӕй пайда кӕныны ӕгъдӕуттӕм куыдфӕндыйӕ цӕстӕй кӕсын арӕх ӕркӕны трагикон фӕстиуджытӕм. Радон халӕн миты амӕттаг баци 59 азы Цхинвалы цӕрӕг, кӕцы фӕздӕгкалгӕ газӕй судзаггаг фӕхъӕстӕйӕ амард ваннӕйы. Ӕппӕт нормӕтӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ халгӕ цы газы донхъармгӕнӕн баллон газ сфидар кодтой, уый раст кӕй нӕ кусы, уый аххосӕн. Угарон газы концентраци хинайӕны тӕвдгӕнӕн къалонгайы куысты 40 хатты фылдӕр уыд, чи ӕмбӕлы, ахӕм нормӕтӕй. Прокуратурӕ ногӕй сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕмбӕлон цӕстдарды тыххӕй газы баллон ифтонггарзӕн афоныл лӕггад кӕной ӕмӕ газӕй пайда кӕныны прибортӕ раст ӕвӕрд цӕуой. Прокуратурӕ ма зӕрдыл лӕууын кӕны газы ифтонггарзы ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ карзӕй ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый дӕр. Уый хауы канд прибортӕ раст сӕвӕрынмӕ нӕ, фӕлӕ ма регулярон профессионалон цалцӕггадмӕ дӕр афӕдз иу хаттӕй къаддӕр нӕ. Ахсджиаг у специалисттӕм афойнадыл фӕдзурын газы иунӕгадты герметикондзинад, фӕздӕггонды уавӕр куы уа, уӕд ӕмӕ системӕйы ӕппӕт элементты куыстхъомдзинад сбӕрӕг кӕнынӕн. Газы ифтонггарзы фехӕлдыл нысан гуырысхо куы уа, уӕддӕр ӕвӕстиатӕй газы хӕтӕлӕй фӕхицӕн кӕнын хъӕуы ӕмӕ йӕ цалцӕг кӕныны тыххӕй специалисттӕм фӕдзурын. Уӕ зӕрдыл дарут, уе нӕниздзинадӕй ӕмӕ уӕ цардӕй зынаргъдӕр кӕй нӕй, уый.